všetkých mladých tanečníkov z Gorilky v Košiciach, Banská Bystrica, Branda, Mňava, Žilina, Žalbavica a Jasov. Na slovenské obdobie naraz tancovať skoro 1000 tanečníkov. Bravo! Tere Esti, Tere Tartu, Telo Estonia, Telo Tartu. Jona, Fiatal Tancošok, Sobote. Pozdravljeni maturanti v Mariboru, Murski Soboti, v Kranju, Novem mestu, Velenju, Ajdovščini, v Lendavi, na Ptuju, v Ljutomeru, Črnomlju, Trbovljah, Slovenskih Konicah, Sevnici, Domžalah, Kočevju, Sežani, Šentjerneju in Litiji. Lep pozdrav tudi maturantom v Ljubljani in Kozorku. 10, 9, Se pripraviš? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Plesalci poklon. Angleška veriga. Angleška veriga. Plesalci poklon. Leva v levi. Zavrti plesalko. Vrtiva oba. Veriga plesalka. Veriga plesalka. In vsi v sredino. Vrtiva oba. Angleška veriga. Angleška veriga. Plesalci poklon. Leva v levi. Zavrti plesalko. Vrtiva oba. Veriga plesalka. Veriga plesalka. In vsi v sredino. Še vrtiva oba. In glasen aplavz. Plesalci poklon. In prvi v sredino, drugi malo zaploskaš. In prvi v desno. Prvi menjava. Še enkrat v desno. Na svoja mesta. Vrtiva oba. In drugi v sredino. Prvi malo zaploskaš. In drugi v desno. Drugi menjava. Še enkrat v desno. Na svoja mesta. Vrtiva oba. In aplavz. Plesalci poklon. Prvi menjava. In prvi preko polovice. Hale. Drugi stopi zraven. Balanse. In stopi. Zavrti plesalko. Veriga plesalka.
veriga plesal in vsi v sredino. Vrtiva oba in drugi menjava. Drugi preko polovice. Haj. Prvi stopi zraven. Balanse. In stopi. Zavrtiš plesalko. Na svoje mesta. Veriga plesal. Še enkrat veriga. In vsi v sredino. Vrtiva oba. In aplaus. In že čakamo četrto sliko. Plesalci poklon. Prvi parek. Poklon. Še enkrat prvi parek. In trojke. Cak. Še enkrat trojke. Cak. Čevelice. Poklon. Še enkrat čevelice. In ringaraj. Cak. Na nasprotni prostor. Angliška veriga. In drugi parek. Poklon. Še enkrat drugi parek. In druge čevelice. Poklon. Cak. In čevelice. Še drugič. Stopiš zraven. In vrtimo. Na svoje mesta, angliška veriga. Še čakamo. In aplaus. Skupno naj po prvih podatkih na ulicah zaplesalo od 50.000 do 55.000 mladih. Še enkrat čestitke. That's exactly right. Congratulations. Around 50,000 people dancing across Slovenia. You guys did it. Congratulations. And of course, many more joining you all around Europe in countries from Hungary to Estonia and elsewhere. Ja, zdaj pa seveda še enkrat povabilo vsem maturantom, ki ste oblečeni v majico maturantske četvorke, pošljite selfie na Facebook Radia SI. O 12:30 bomo izžrebali 20 povratnih letalskih vozovnic. Potrebno je povedati počasi in poudariti za katerokoli destinacijo. To je velika nagradna igra Radia SI in turistične agencije Intelekta. Torej, oblečite majico maturantske četvorke, naredite selfie, pošljite ga na Facebook Radia SI in pripišite, v katerem mestu plešete. Žrebamo, kot sem rekla, o 12:30, časa za pošiljanje pa je do 13, torej do 1. Pripravimo se za sestre. Smo pripravljeni. Vsi plesalci se obrnemo v enako smer. Torej, vsi plesalci gledamo tja, s hrbtom proti meni, tako. Počakamo na glasbo in že začnemo. Tri, štiri in sam. 4, korak, 2, 3, nos, 2, 3, nos. Odpiram in zaprem, odprem, čez in 2. Šepico pred sebe in umiri ramena, bridka miga in umiri ramena, bridka miga, luki, luki. 2, 3, 4 in roka, noga. Skačemo!
odpira in odpre, zapre, odpre, čez in odpre, zapre, odpre, čez in. Šefica pred tebe, pazi znak, umiri ramena, umiri ramena, luki in, 2, 3, 4 in, roka noga, nič ne ploskamo, postaviš na začetek, 3, 4 in, 2, 3, 4, 1, 2, 3, close, odpira in odpre, zapre, čez in odpre, zapre, čez in odpre, zapre, šefica pred tebe, miri ramena, pazi, zdaj skačemo in 3, 4 in 2, 3, 4 in 1, 2, 3, close, 2, 3, close, close, in odpre, zapre, odpre, čez in. Skačeš! 3, 4 in 2, 3, close. In odpiram. Čez in odpre, zapre, odpre, čez in. Šefica pred tebe, umiri ramena, redka miga, pazi, zdaj roke grejo in da slišim. Odlično. Tako, to je bila četvorka na trgu 2014. V imenu plesne šole Pingi se predvsem vam, dragi dijaki, pa prav tako direktorici, gospodu županu, profesorskemu zboru vsem najlepše zahvaljujem za izkazano zaupanje in upam, da se vidimo tudi prihodnje leto. Nasvidenje.